Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndeq remaq care jawab salam. Nggih, saq paling pas waalaikumsalam. Nenten waalaikumsalam, waalaikumsalam. Alif lam ndeq ganggu telang. Coba, waalaikumsalam. Baruq jari napi basen? Waalaikumsalam. Ndeq. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekali babar, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pade kancen besalam endah, ulama ajah tadi sekali babar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maraq niki. Jadi araq betul, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang pas. Paling solah basen ulama adeq ngelos. Dendeq teromboq-romboq endah. Assalamualaikum, waalaikumna. Nendeq base kene kunna endah. Timaq jemaah bini lain. Lamun kene kum nu entama jok laki bini lain tama. Assalamualaikum, assalamualaikum, waalaikumna. Basen ulama ndeq perlu kunna. Langsung kum doang. Ya, karena kum tama liq laki, liq bini. Tulange. Ingat baruq tetep nggih, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kita ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Yang sama-sama kita hormati, cintai, Adinda Al-Ustaz Dedi Karyawan M.Pd.I., beserta rekan-rekan para asatiz, pengurus Yayasan Bustanul Arifin, Kuang Mayung, Desa Krembong, Kecamatan Janapria, Kabupaten Lombok Timur. Ampura, ya, Kabupaten Lombok Tengah, Provinsi NTB. Aran batur Lombok Timur. Bapak Ibu, be Bapak uli atas. Biasa Bapak uli atas. Shaimin, shaimat, rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Ta'ala kita panjatkan bersama atas segala limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayahnya liq pelungguh tiang. Sehingga alhamdulillah liq kelemaq mangkin niki jelo Sabtu tanggal 24 bulan Ramadan tahun 1444 Hijriah. Kita hadir ngiring Adinda Ustadz Dedi Karyawan beserta rekan-rekan Yayasan Pondok Pesantren pengurusnya untuk melanjutkan pegawean saq paling solah, ya tegawe sare ngaji. Masya Allah. Lebih-lebih tegawe nyikan saq kenyeke lapah. Puase jamaah. Tiang, pada basan dari Ustadz baruq sangat padat acara dari tanggal 1 Ramadan terisi malamnya sampai tanggal 29. Tanggal tunda saja sitang tolak. Ndaq jadi tanggal sekeq tu. Nggih. Sehingga lueq jamaah saq ndeq mauq kemalem, payu ke jelo. Sehingga lueqan ke jelo tiang. Acara pengajian lueqan ke jelo tu Ramadan. Mantan niki sendeqman Zohor, setelah Zohor, setelah Asar, tiang paling rasiq tiang iring keluarga Lombok Tengah. Nggih, liq lendak. Lendak. Ndeq mongkor, lendak. Niki lendak desa Lelong. Samula desa Beling Pelai. Desa Kelebuh, Praya Tengah. Niki uleq tanggal 1 sampai tanggal 30 je. Tanggal 1 sampai tanggal 30. Pol. Maya luar biasa jemaah. Waktunya sendeq manasar jam 2 mulai. Tebagi Tuan Guru. Tiang mauq jadwal bilang jelo Kemis. Angkaq tiang tembeq piranan jelo Kemis tanggal pertama, tanggal 1. Terus, tang kita jadwal, tiang mauq Kemis lima kali, lima kali Kemis. Masya Allah. Luar biasa. Niki di Juring Kerembong, wi. Ya, di rumahnya Pak Kades. Asar di situ setiap jelo Jumat jadwal. Tudut ngasar langsung ngaji. Wi, laguq siq petelah sa wi injak. Aran Jumat saq dateng ya Lebaran, jagane ndeq Lebaran tuh, ndeq araq dengan ngaji waktu aja. Waduh, pinaq keciprut kanyang-kanyang. Nah, Masya Allah. Dari Lombok Tengah niki, Masya Allah, luar biasa. Di seputaran Montong Gamang, Masya Allah, di situ ada empat tempat dia sampai di apa? Di siang menjelang berbuka, selesai asar. Semangat jamaah Lombok Tengah luar biasa. Tiang pernah jadi referensi jok Lombok Timur. Semangat pelungguh saq iring ngaji maniki luar daripada yang biasa-biasa. Luar biasa. Lebih-lebih tegawe di bulan suci Ramadan. Mungkin kereng tesurahang hadis, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, kataballahu lahu bikulli qadamin ibadata sanatin." Sai-sai hadir di majlis taklim pengajian di bulan Ramadan, kejelo pok malem, lebih-lebih kejelo ingkang sengkal lapah jamaah. Ni molahan deh dah kejelo tengaji. Ndeq telelah pinaq dulang. Nggih, kemol. Yo nindang kena jam. Mung kayun diring si tiang, kemalem mah bisa. Nggih, silaq kejelo taoq. Kamu lah terjadi ndeq pinaq dulang. Lah meriap. Oh, kena tutukan. Nah, iya wah unin tiang. Oh, dia perluan kejelo baik. Masya Allah. Sai-sai hadir li bulan suci Ramadan untuk ngaji mantan niki. Li bikulli qadamin ibadata sanatin. Maka Allah Ta'ala bepaica pahala sok makan dia ibadah setahun-tahun. Bilang langkah nu, pira langkah lumar joket. Nggih, tiang di tang lampaq, kadu mobil tiang. Apa dihitung si malaikat, giling pira kali muter. Oleh temu raja. Oh, araq beketuan luar demi petak kena bikulli qadamin, bilang langkah ibadah sanatin setahun-tahun. Oh, menuju di kadu sepeda motor, kadu naik oleh temu raja. Nupi rentang datang. Lamun kadu montor, belian biaya. Pira naji mobil no? Pira naji olin? Pira naji BBM? Mu belian apa lah je dengan? Nggih. Coba silaq lamun dengan perang bela agama, lain sintican ganimah kanca saq lampaq kaja saq kadu kuda jarang. Kuda kedua te tunggangan, atasan te icanan. Biaya lueq andeng. Nggih, kita kembali menu kulit pica. Wa kana yaumul qiyamati ma'i tahtal arsy, bahasa Nabi. Lemaq le jelo kiamat, sai saq pasu ngaji bulan Ramadan, aku yang kanca li atas panggung kehormatan di bawah naungan aras dengan kesia kedara seling genjah emok li padang mahsyar. Mu 40 tahunan atau kurang lebih dalam riwayat. Seling genjah mangan ndeq, nginem ndeq, mate ndeq. Lapah luntu-luntu. Wah, ila-ila no. Nah, adeq sandeq taoq to, iring Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Saleh, Ibrahim, sampai Nabi kita, tiring li panggung kehormatan di bawah naungan aras, rajin ngaji bulan Ramadan. Sedaq isiq puasa ya dah. Saq paling pokok. Nggih. Alhamdulillah. Bon, dah ngiring pelungguh. Nggih, pun parani aran Ramadan. Lueq aran Ramadan. Pertama, Ramadan sendiri, yarmidu zunub. Ya, pembakaran dosa salaq. Penyedutan dosa salaq. Napi siq sedut dosa salaq? Tian saq panas. Belong saq gero. Serin bibih saq empak. Oh, ternyata ye penyedut dose no, jamaah. Nangke waktian no penyedut dose no. Nggih. Ndeq kedue pi sedut ndeq, ibadah puase siq sedut dose. Masya Allah. Termasuk endah nama lain Ramadan, Syahrul Mudha'afah. Ia bulan dilipat gandakannya nilai ibadah. Shamu yaumin fi Ramadan afdalu min alfi yaumin. Sai-sai puase sejelo bulan Ramadan, solahan siq dengan puase 1000 jelo luar bulan Ramadan. Kita lihat di kitab Irsyadul Ibad. Rakaatun fihi afdalu min alfi rakaatin. Serakaat bulan Ramadan hebatan isiq 1000 rakaat luar bulan Ramadan. Ngaji pelungguh beda. Mun tekias leq nike, sekali ngaji bulan Ramadan, solahan siq ngaji 1000 kali ngaji luar bulan Ramadan. Ketimbang deliq balik, tao, momot-momot. Nggih, harap niki solah-solah ngantok, ngantok bae nggih, sila, ngantok bae. Tiang jari ngaji pun ngantok bae, nggih. Laguq alhamdulillah ndeq. Nah. Tiang maraq basen tadi, Ustaz baruq. Pas 8.30 tiang ngase malik isiq batur ngebel. Ndaraq tadah jam 2 mupir. Sampai balik nu jam 12 rata-rata. Bilang malem. Iya, Masya Allah. Bilang jelo padat gati. Mungkin selesai niki li, napi aran, li daerah Terara. Masya Allah, sampai ke malem, jelo ke malem, telu empat, telu empat, empat, seperti itu. Angkat gitak-gitak jadwal di atas ratusan sudah bilang bulan, Masya Allah. Nah, hari Allah, ading-adingan, timaq kurang sehat, tiang sebentar kena, sudah ada tekanan darah rendah, laguq bareh sehat leq langan jaq. Iring pelungguh, iring adiq ustaz, insya Allah sehat bareh. Langan dok sehat. Adiq Allah baik tiang sabar, ngantok-ngantok pokok tengaji. Ya, sikit-sikit otak tiang sikit-sikit bareh selah pokok tengaji ya. Nggih. Ngiring pidato sini parentah sakit endah. Nggih, ngemuk ngasa pada sakit otak. Ari Allah baruq ari tu ustaz bebase termasuk istimewa malik liq bulan Ramadan ie tu naraq malam Lailatul Qadar. Sehingga dibuat, dimuat dalam satu surat khusus namanya Suratul Qadri. Malam Lailatul Qadri, malam kemuliaan. Telu kali disebut dalam surat nike. "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Sungguhnya, keturunan Quran saq paling mulia, liq malam saq paling mulia, itulah malam Lailatul Qadar. "Wa ma adraka ma Lailatul Qadri." Apakah yang Anda ketahui tentang malam Lailatul Qadar? "Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin." Malam Lailatul Qadar solahan siq 1000 bulan. Ya kan, 1000 bulan, mun pinaq taun pire jari? 83 taun. 1000 bulan, lamun pinaq jari taun, 83 taun. Sesetaun pire jelo? 360 jelo, 360 malem. Leman 360 malem, saq bilang taun araq, napi araq malem saq istimewa. Malam Lailatul Qadar. Mbe taoq? Hanya liq malam bulan Ramadan taoq. Ndeq taoq teboyaq liq bulan Safar. Salaq sopoq malam Lailatul Qadar. Salah satu, salaq sopoq malam-malam syarat liq malam bulan suci Ramadan. Ndeq kanggo ndeq araq, ya, ndeq kanggo ndeq araq. Nggih. Menasang ibu-ibu, sampun de bedait kance malam Lailatul Qadar? Taun julu, sampun dah. Sampun dah. Taun juluan sampun dah. Oh. Oh, ndeq dua. Menukan masih diru. Pokok de masih irup sampai jelo niki, berarti wah de bedait. Cuma tanda ndeq tuah dait, laguq bedait jaq tetep de bedait. Ni harus diluruskan. Nggih. Pokok dare nirup liq sebulan Ramadan wajib tebedait kance bulan Ramadan, malam Lailatul Qadar. Cuma tanda ndeq diketaon meno. Paham? Dan ini perlu diluruskan. Baik teketaon bahwa malam nike, malam Lailatul Qadar, ataupun ndeq, tetep nilai yang di situ yang digarisbawahi pahalanya. Bukan tandanya, pahalanya yang pokok. Umpama bareh kemalem, andai kata bareh kemalem terjadi, Aduan di burung menuju lu. Tanggal 27 terjadi. Luar dari konsep tadi, rumus Imam Ghazali. Tanggal 29, burung bareh, pun tanggal 27 taun terjadi. Ndeq ketaon pelinggih, ndeq wikanang, mau tanggal 27 taun terjadi acara, itu acara Lailatul Qadar. Acara malam Lailatul Qadar. Apa acaranya? Malaikat, tatanazzalul malaikatu. Maka malaikat teturunang yang khusus yang bertugas leq malam Lailatul Qadar untuk mengucapkan salam sampai menah. Warruhu, bekeq malaikat ruh, malaikat Jibril jadi pemimpin entu leq bawon dunia. Napi gawe? Tatanazzalul malaikatu wal malaikatu ruh fiha biizni rabbihim min kulli amrin salamun hi hatta matla'i. Enggak ngucapang salam sampai subuh. Salamin pelungguh sami, timaq nyike pirem, tesalamin, pokok de beriman, bertakwa, tesalamin. Saq ndeq care puase, ndeq gemes, tesalamin. Saq ndeq sembahyang, ndeq gemes, selamat, selamat. Saq tesalamin itu dengan saq peju taat, saq puase bilang jelo, rajin sembahyang lima waktu. Iye, saq tesalamanin, timaq nike begerek, tesalamin. Meno. Iye gawe malaikat nike. Nah, leq malam, sehingga piran jaq terjadi malam Lailatul Qadar, baik ya teketaon, ditendeq bahwa malam nike adalah malam Lailatul Qadar, seluruh rangkaian ibadah teperejiq siq Allah Taala soq maken tegawe pire taun. 83 taun atau 1000 bulan. Nah, umpama bare kemalem, pun terjadi malam Lailatul Qadar. Sembahyang magrib pelinggih de saq bareh, pade ajin kance sembahyang magrib 83 taun atau 1000 bulan. Baka khairun, karena di situ solahan. Solahan siq dengan ibadah 1000 taun. Solahan siq dengan ibadah 83 taun. Solahan siq dengan magrib sekali babar, bareh kemalem. Lamun terjadi bareh kemalem acara Lailatul Qadar niki, turun malaikat saq betugas leq bawon dunia. Maka seluruh rangkaian ibadah saq tegawe oleq kemalem sampai ke jelo, teperejiq siq Allah Taala soq maken tegawe 1000 bulan atau 83 taun. Sembahyang Isya saq gawe bareh kemalem, solahan siq dengan sembahyang Isya 1000 bulan atau 83 taun. Sembahyang subuh saq tegawe berikutnya, solahan sembahyang subuh 1000 taun. 1000 bulan atau 83 taun. Meno kene. Baca Quran malem niki beda ajin. Besedekah beda ajin. Soq maken tegawe sekian 1000 bulan niki. Nggih, napi endah tegawe? Ibu-ibu, saq solah, saq bagus, saq solah, saq solah, saq bagus, leq malem Lailatul Qadar, peseneng semame, tetun. Selakian de. Nggih, peseneng selakian de malem Lailatul Qadar sekali. Soq maken de peseneng selakian 1000 bulan, 83 taun. Nggih, sangkaq bareh kemalem jaq betanjen de leq selakian de. Araq hajatan, kanda basen de. Nggih, sanggih peseneng, peseneng nggih. Ane saq ndeq bedoe jaq berembe. Ya, intinya begitu, Lailatul Qadar. Nggih. Nah, saq kenan, napi aran saq ketaon ente malem, tican tende saq ketaon ente malem nike, malem Lailatul Qadar, biasen tican tende, nini tende. Laguq biase ya tican tende niki dengan-dengan istimewa, saq rapet jok Allah Taala, para alim ulama, kelas-kelas, kalau wali, wali kutubul aqtab, mama nike model, mandem Imam Ghazali, apa terus pinaq rumus, kelas-kelas senen, no jaq lain kelas. Terlepas oleh nike, timaq ndeq wikanang, tande laguq itu terjadi, selapuq teperajiq maraq nike, jamaah. Nggih. Timaq ndeq, nije entih nadeq saq aiq pandan dure, kentel, entih nyiur adeq kance puntiq rebaq, unin selapuqan. Oh, iye tanden, malem Lailatul Qadar, ceriten. Ndare angin, belum palot ndare angin, ya. Nggih. Dulu kayu rebaq ke macem unin. Nggih. Ya, mun niki jaq, ya, syukur orang istimewa kesempatan dia nunas muraq teke bulan doa, lamun teperituq tanden. Mun tekan itu tanden, jaq di situ keistimewaannya, mun te bedoa santer makbul doa. Saq kurus-kurus, "Ya Allah, ican kaji, adeq kaji mokoh mending keserang leq lawang," enten. Saq ndeq, ndeq lah tu. Nggih. Saq binin, bedoe kance malaikat tandan. Lolon puntiq rebaq, lolon paoq rebaq. Ya Allah, ican kaji semamang kaji aden saq ndeq pemadu. Kebetulan selakian ne dasar minah ke. Tandan niki, ya Allah, ican seninaq kan ndeq pemadu. An, belaga doa ndeq. Berayan, berayan. Ini sending ngantok. Nah, intinya maniki, lamun tanda sulit, dia kata, sulit dia, napi aran ketaon tanda orang-orang istimewa. Tetapi yang pokok, yang paling pokok adalah tegawe ibadah. Itu aja. Nah, artinya napi? Pokok ibadah oleh tanggal 1 sampai tanggal 30 atau tutup Ramadan. Ibadah napi? Pertama, sembahyang lima waktu. Puasa bulan Ramadan bilang jelo. Enggak, wah, tebak kita ajok inaq amaq. Meno. Terungu anak jari, bija jari. Solah-solah hubungan silaturahmi, itu gawe dosa salah. Maka ndeq tekanggo, ndeq teperaji siq Allah Taala, selapuq ibadah niki, sok maka ndeq gawe ibadah ratusan taun leq bulan Ramadan niki. Karena semalam doang leman salaq sopoq malam saq laluin selama bulan Ramadan, teperaji siq Allah Taala, nggih. Sembahyang subuh, sembahyang magrib, isya, magrib, apa ya dah? Magrib, isya, subuh, zuhur, asar. Oleh 24 jam niki, pira jaq terjadi leq salaq sopoq malam Lailatul Qadar, maka rangkaian ibadah saq tegawe semalam, sejelo, sejelo semalam, 24 jam niki, sok maka ndeq ibadah pira taun? 83 taun atau 1000 bulan. Iya kena ibu-ibu. Sukah deh lo enti, pirang-pirang. Ndeq araq bae ruah rebaq lelung kayu no. Wih, momot, mulia dengan baca Quran, ie jaq melengol di tengah bangkai. Enti, malam Lailatul Qadar. Nggih, bukan seperti itu, anaknya. Dah ngiring ibadah, wah, nggih. Aring mula karing semendaq tiaq Hari Raya Idul Fitri. Mangkin tiang nunas siq pelungguh. Napi kenan Idul Fitri? Batur murah jaq. Idul Fitri, petai dulang. Idul Fitri, pakaian harus solah-solah. Nggih, ngiring. Idul Fitri artinya Allah Taala bepaica hadiah ampunan, tekembali maraq kanak kodeq saq buruq sugul leman dalem tian inaq. Ie aran Idul Fitri. Sai saq teampunang maraq nike, dengan saq kejelo bulan Ramadan puase, kejelo kemalem sembahyang lime waktu, terumbuq isiq terawih endah, sembahyang sunat, sembahyang wajib, sembahyang sunat, itulah yang dijanjikan oleh Allah, man shamahu wa qamahu, sai puase bilang jelo, kejelo kemalem sembahyang lime waktu, sembahyang sunat endah, maka kalau dilaksanakan dengan imanan wa ihtisaban, karena dasar keimanan kepada Allah Taala dan ihtisaban, hanya pede boyaq ridha Allah Taala, itulah yang akan mendapatkan predikat kharaja min dzunubihi kayauma waladat ummuh, ie teampunang siq Allah Taala, ndeq bine maraq kanak beaq saq sugul leman dalem tian inaq. Meno kemones dose tejarin. Ie kenan Idul Fitri. Nggih, lamun dengan ndeq puase, ini mau Idul Fitri, sembahyang ndeq, puase ndeq, milu lebaran, doang aran. Milu seneng, jok masjid, andang dulang. Meno. Cara lain kan jok dulang, nggih. Mangkin jangkah naraq jaga jarang. Nggih. Nah, jadi Idul Fitri adalah hadiah leman Allah Taala, ampunan, temonesang dose salaq, maraq kanak kodeq saq baruq sugul leman dalem tian inaq. Kanak kodeq leman sugul araq dose? Ndeq araq. Timaq anjaq anak datun perampok. Amaq datun perampok, inaq datun tuselaq. Kanak kene lahir oleh datun tuselaq, nggih, amaq datun perampok, ndeqne pondong dosen amaq saq ngerampok, ndeqne pondong dosen inaq saq lalo ngeres. Laeq tuh naraq saq meno, mangkin nyengkah naraq. Nggih, ndaraq dengan sempat anden selaq, bedoe ilmu selaq, jangke lupaq ketungkulan siq TikTok. Iya, tadah mangkin. Iya, pongkah naraq tuh selaq. Iya, lupaq ke ilmu. Tundulan siq TikTok. Nggih, pun lupa. Mun lupa ilmu nungkan, oh, selaq dengan. Nggih. Nu amalan ke dengan. Baca, baca, baca temen, jim selaq medon di awak. Iya, saq selaq anu sebenar, jin saq araq dalem awak. Kembe pun teme jin di dalem awak, kanak mentere kedun, ade pendatang jin. Nggih. Ya, grup-grup Mak Lampir. Jin-jin grup Mak Lampir nu. Teme di awak. Terus ya, itulah yang bereaksi. Ya, beraktivitas. Nengkelep. Itu manusia nengkelep. Jin saq leq awak nu nengkelep. Dateng dait telabah ngengoh. Oh, ini bau baso kopang. Asik, dun, bangke oros siq pangkit tu. Sengkaken jin saq leq awak nu. Milu no perang selaq medon je dah. Upang saq mentera sama nu. Ha, insyaallah mangkin jangkah naraq. Telang ilmu semeno. Nggih, ndeq sempat ya amalan. Sing boya TV, boya TikTok, YouTube. Wah, buka YouTube pengajian. Nggih, tinggal diklik, araq di situ ila-ila, pengitian, oh, pengitan terus. Nggih. Nggih, ila-ila. Nggih. Nah, riqmullah, kita kembali kanak kodeq sugul leman dalem tian inaq mones leman dosa salaq. Timaq jaq bahkan amaq jadi penyembah patung Narmada. Meno, dengan non muslim, dengan non mukmin. Ndeq dengan beriman, inaq amaq. Kanak nike ya suci. Nah, sangkaq lamun mate kanak kodeq, ndeq naraq dosa salaq, ndeq kanggo tame nerake, positif tame surge. Meno, aran kanak kodeq ndaraq dose. Ie tu aget jari kanak kodeq mate. Lamun uwah semet baoq, nggih. Atau pelinggih sewah bedoe bije jari, pinaq anak, ndeq kanak, pinaq anak, mun mate kire-kire tadah, mun ndeq surge nerake. Meno, nauzubillah min zalik, jok nerake. Ie gune tepengaji adeq saq tame surge. Tao gaweq pegawean saq bing ite tame surge, adeq tao gaweq pegawean saq bing tame ampunan Allah Taala. Hanyalah manusie saq pulih ampunan Neneq saq kanggo tame surge. Ie tu ajin ampunan Neneq. Lo kan ndeq pengitan ruen dengan tempunan kance ndeq mangkin. Deh, mabek pedasang tanggal 1 Sawal, araq bede ruan sebeng beturuh puase kance ndeq. Naraq bae. Mangkin doang silaq bulan Ramadan niki araq siq tanduk beturuh puase kance ndeq. Ndeq naraq pade doang ruang sebengan. Jam 12 batur puase lepah, lapah, lemes isiq lapah. Jam 12 batur puase lemes isiq lapah. Jam 12 batur ndeq puase lemes isiq besuh. Mesti lah besuh lalo lemes jarin. Ndaraq bede. Buat lemaq tanggal 1 Sawal ndaraq bede ruan wah puase kance ndeq. Laguq entih lemaq demen sekarat. Ie pun bede neto. Nggih. Ye alam jasad tu pengitan ampunan Neneq. Sai pulih ampunan Allah Taala, maka ngikan sekarat teperintuk surge. Sai masih bekeleket dose salaq, teperintuk nerake tuni tunun. Nah, bede nanu jari, santer bede. Ila-ila. Nah, oleh karenanya inilah Idul Fitri. Idul Fitri tiang bacang pelungguh, qala Anasun ibnu Malik, "Lil mu'min khamsatu ayat." Buat kita umat Islam panjak Neneq saq beriman, araq lime momen Idul Fitri. Sampai yang pertama, kana yaumun, kullu yaumin yamur alal mu'min la yuktabu alaihi zambun. Searan Idul Fitri adalah jelo saq irup sebagai panjak Allah Taala, tidak tercatat berdosa, arti jelo saq tempunang siq Allah Taala, ie aran jelo Idul Fitri. Ha, jadi ilmu niki, Bu. Sampai paran jelo Idul Fitri, jelo saq tempunang siq Allah Taala, ie aran jelo Idul Fitri. Jelo ampun Idul tulak. Kemudian al-fitratu suci. Tulak ojok kesucian. Ampunan neneq paling atas namanya Idul Fitri. Mun kena Idul Fitri sama sekali tehapus dosa maraq kanak saq baruq sugul leq malem tian inaq. Iye itulah hadiah saq paling istimewa. Nah, timaq jelo Idul Fitri, tanggal 1 Syawal, taoq te irup, laguq ndeq teampunang siq Allah Taala, ndeq man aran Idul Fitri. Nah, terus Idul Fitri nenten tanggal 1 Syawal doang, Idul Fitri saq bilang jelo tican siq Allah Taala perintah sembahyang lima waktu. As-salawatul khamsu mukaffaratun bainahunna. Sembahyang saq lima waktu, ie jari kaparat penghapus dosa harian. Selama ndeq ketagihan gaweq dosa beleq. Nah, dosa-dosa nyalah jaq. Nyalah buni sebenar. Ndeq araq dosa nyalah jaq. Dosa jaq salaq jaq neneq. Laguq kan memang seperti itu. Demen tengase doang saq subuh, buka HP, wah mulain pegawean gitaq saq ndeq kanggo gitaq, jamaah. Ndeq kurang ruan saq ndeq beselana naraq. Saq ndeq kanggo boyan, laguq kan ndeq tahu undang, barang-barang ni ya pengitan. Boleh simpir ate, wah. Dan itu yang terjadi zaman mangkin niki. Ya Allah, mun dosa doang lo, jamaah. Dosa kanyan. Nah, pok tipinaang perintah ibadah penghapus dosa sembahyang zuhur saq bareh, penghapus dosa antara subuh kance zuhur. Ngono. Terus selesai sembahyang zuhur. Nah. Napi terus gaweq, malik buka HP, menu endah. Selesai asar, lalu moya. Padahal lalu iring penganten saq ojok mentoaq, lalu silaturahmi sebagian solah, santer solah, lamun tundang nyokolang, silaq. Tepeseneng penganten, adeq seluean tut paling gagah jari penganten, ngirap, side lueq jari iring, sirin. Hebat. Nggih, peseneng penganten, lueq-lueq jari iring, mun tundang ndeq hadir, ndeq hari-hari bajang. Laguq menu hari-hari bajang deh. Lamun telalo nyongkolang, nggih, telengkapi, tejauq tas hari-hari, jauq tas. Napi jauq tas? Ie toq pesalatan, ie taoq napi endah, kincu, pupur, nggih. Nah, terus mun tengiring enoq nah, te kadu jilbab. Ndeq tebuka aurat. Ni jaman dengan lo ngaben enten. Bayangkan jamaah, mene tundang bija jari saq bajang-bajang lu nyongkolang saq bini dulu temas sekali. Uleq ndeqman zohor, uleq tapiq tuliq, mbe aran eno? Salon. Tekut lalo saq tejuluq baris batur. Laeq lalo tapiq soal. Mun wah kedung jari pupur kincu segala sin tejap isiq tukang jap, tata rias, pun dateng zohor kire-kire mele neq lekaq. Mele bae. Nggih. Terus bareh lalo nyongkolang menjelang asar. Kan ndeqman ngasar zohor niki. Terus kemancan lampaq tengah perjalanan wah beli asar jamaah. Asar sampai tuliq balen penganten, wah, megrib no. Ya, aro bareh besekali-kali one. Dateng megrib, ndeqman to buka, nah, sekali-kali iso mengendos-endos no. Ile-ile doang. Ya. La haula wala. Santer beleq dose saran. Demun dengan seleq sembahyang lemaq, tuni tuluq neraka wae laran. Tuni seduh tu. Angka ile ndaq, ari-ari bajang. Menunte, mun tundang, araq kadu kerudung. Nggih, molah. Kan araq pakaian pengiring mangkin kadu kerudung kan. Nggih, ibu-ibu kasihan, pelungguh de kelalah da bijang. Ini dek de lurang, kontrol enten. Nggih. Selebung batu beleq, baik denda bahasan. Tapi kena, hah? Selebung batu beleq. Tebekerudung lamun tuah beleq. Lah kedue tu kembe ni. Kerud, kerud. Apa baru? Selebung batu beleq tebekerudung, lamun tuah beleq, baiq denda. Bareh muq teboya siq dengan mama pira ya, ya teleq. Pok dosa doang gawe. Mu paling julun aku, li numpuk jari amaq, dosa saq gawe tadi. Meno nin dengan. Baiq denda basan. Nah, lurang bijan teboya siq dengan lueq aurat, nah. Pelinggih jari dengan toaq numpuk dosa bareng. Nah, arifullah. Kali sekali, napi kena Idul Fitri, jelon saq teampunang siq Allah Taala, ie aran Idul Fitri. Bulan Ramadan, ndeq bulan Ramadan, jelo Jumat, jelo Selasa, pokok piran jaq teampunang siq Neneq, ie aran Idul Fitri. Nah, sembahyang lima waktu. Ie pun lamun sembahyang lima waktu, bahasa Nabi, soq makan dengan mensiram mandi khamsa marrat kulla yaum. Soq makan dengan mandi lima kali sejelo semalam. Yaghtasilu khamsa marrat kulla yaum. Setiap mandi kadu sabun, setiap mandi kadu sampo, setiap mandi pasta gigi. Lima kali mandi, lima kali nyabun, lima kali mandi, lima kali nyampo. Tao neq tiwoq kire-kire lisaq menu ke kegatin temandi, nyampo, gutu pelot. Nah. Ane naraq gutu ente pelot. Nah. Lima kali nu nyampo. Seriq bilang jelo. Kelukuh merat. Nggih. Koring telah merat. Kadu Dettol anti kuman. Lifebuoy anti kuman. Saq lutung-lutung kadu sabun Lux Sinzui. Putih meronan tejari. Lima kali sejelo semalam silaq. Sai sanggup mandi lima kali sejelo semalam? Nah, wa kadzalika shalah yaghtasilu dzunuba kullah. Ie perumpamaan sembahyang saq lima waktu, soq makan dengan mandi lima kali sejelo semalam, mones dosa salaq ie kene. Jadi sembahyang lima waktu. Semendaq karing 30 menit sembahyang Zohor. Idul Fitri bareh. Allah Taala ampunang dosa saq oleq subuh sampai Zohor. Nah, karenanya perlu ada tiang dendeq enti tanggal 1 Syawal doang. Beridul Fitri bilang jelo adeq tetep teampunang Allah Taala, sehingga lamun teampunang siq Allah Taala, demen sekarat. Ini yang kedua. Yakhrujuna minad dunya bil iman wasyahadah wal ismati min kaidi syaitan. Idul Fitri saq nampak ruan tu ejin pengitan demen saq bilin dunia lemaq. Mati dalem iman, awak rage loaq inancur temaliq tanaq kubur. Laguq nyawa saq menghadap Allah Taala teperito oleq sekarat ruan surga, jemaah. Masya Allah. Dengan iman penghapus dosa kafir. Kenan syahadah disaksikan oleh malaikat dan tepus dosa maksiat dengan takwa. Sembahyang lima waktu, pun polih ampunan oleh maksiat saq gawe. Bejumat sekali seminggu. Al jum'atu ilal jum'ati mukaffaratun bainahunna. Jumat saq uiq gawe penghapus dosa antara Jumat saq julu kance Jumat saq gawe. Itu Idul Fitri mingguan dengan sembahyang Jumat. Idul Fitri lima kali sejelo semalam, siq sembahyang saq lima kali sejelo semalam. Idul Fitri sekali setahun. Ibadah puasa saq tegawe bilang jelo, sembahyang tetep saq lima waktu. Itulah yang beridul Fitri tanggal 1 Syawal. Teampunang dosa salaq. Nah, demen sekarat dengan Idul Fitri, dengan ampunan Allah Taala, itu syahadah namanya. Teampunang dosa salaq, disaksikan oleh malaikat. Beke kedua Idul Fitri dengan Idul Fitri syahadah di situ. Ayyura maudi'ahu minal jannati, ye tu perituk surga taoq saq paling solah. Lamun teperituk surga ngikan sekarat, ndeq tesakit sekarat, ndeq tesakit nyawa, tesugulang siq malaikat. Malaikat dateng, bahkan demen sekarat dengan Idul Fitri, pertanda ndeq tame surga lamun beridul Fitri, teampunang dosa salaq Taala. Allah Taala kirimang te malaikat oleq surge. Innal ladzina qalu rabbunallah. Manik Allah Taala dalem Quran. Sai-sai leq bon dunia, keyakinan iman kuat, aku Allah Taala jari Neneq, Rabbunallah, Tuhan kami adalah Taala. La ilaha illallah sebagai dasar irup, dua kalimat syahadat. Isiq dua kalimat syahadat, isiq takwanya, gaweq perentah Neneq, jauhi larangan Neneq, maka demen sekarat, sampai sekarat mautnya kuat imannya. Allah Taala tatanazzalu alaihimul malaikatu, Allah Taala kirimang te malaikat oleq surge. Nggih. Sai bakal tame surge, tekirimang malaikat oleq surge. Saq pulih Idul Fitri ampunan Allah Taala ngikan sekaratul maut, maka ampunan Neneq penyebab tame surge, ampunan Neneq penyebab ndeq beni tekinduri siq nerake, maka demen sekarat tetep pentunang malaikat saq oleq surge. Berembe ngelueq malaikat saq leman surge, dijelaskan dalam tafsir maddal basar. Oh, Rasulullah sendiri, kelueq maddal basar, maraq sepengitaq mate kelueq malaikat dampingin lamun sekarat dalam keadaan Idul Fitri, dalam keadaan ampunan Deside Allah Taala. Meno kelueq malaikat dampingin te, mun sekarat dalam keadaan ampunan Neneq, dalam keadaan iman kita. Muq kejeneng kesolah-solah malaikat niki, wujuhum kadau'i syamsi. Buburan malaikat niki bagaikan sinar matahari, isiq gagah-gagah solah-solah. Ie dampingin lemaq demen sekarat, lamun peju taat leq bon dunia, pulih ampunan Allah Taala. Ngaji manten niki dapat ampunan, ngelampaq selangkah penghapus dosa, pengangkat derajat pahala kita. Niki jurusan ampunan Neneq doang niki, jamaah. Pegawean niki. Nah, pibasan malaikat nika, ngikan saq sekarat. La takhafu wa la tahzanu. Dendeq takut bilin kuang mayung. Dendeq takut bilin embung raja. Ada nia oleq setukang pidato niki kan. Kuang are tanaq dunia, toq balin tai peneq. Meno. Dendeq takut bilin seninan bagi saq laki. Dendeq takut bilin semaman untuk saq bini. Dendeq takut bilin due karaq, bangkes 10 hektar, 100 hektar. Dendeq takut bilin seninan saq empat. Aneh. Menuju dulu, Kak. Dendeq serembat bilin due karaq saq lueq. Mobil mewah, dendeq serembat. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kabar gembira leq side, Pak Muslim, Ibu Mukmin, Inaq Mukmin, Papuq Mukmin, Papuq Muslim, Inaq Muslim. Ah, niki juluq niki aran Inaq Muslim. Sepesula tu. Ni ruan surga. Saq tejanji leq bon dunia, leq dalem Quran, saq ndeq nah pengitan. Pedas sudah nanen, teperituq surga ingkang sekarat. Itulah ampunan Neneq, itulah Idul Fitri. Saq teperituq surga dengan saq teampunang siq Neneq ingkang sekarat. Ie toq ajin sekana Idul Fitri, ie toq ajin kena ampunan Neneq. Surga pengitan, jamaah. Mule jatin telang dunia jari apaq. Saq laki timaq bedoe senine empat, ndeq serembat bilin, timaq masih bajang-bajang. Kembeq, kan teperituq senine nentu dengan 4000 paling kurang. Mudah ting-ting doang. Masya Allah. Aqallu min zaujatin arba'u alafin min hurin in. Paling kurang jadi sebinian jamaah laki lemaq 4000 darat ting-ting bidadari saq inges-inges. Nggih. Isiq solah nggih. Mbe-mbe tu neq tiaq embuq ye sengeh doang, kelelek sengeh. Ya. Buit. Ndot julu angkat. Buit. Buit ne sengeh. Selapuq tu neq tiaq embuq sengeh kanyan. Bin serem bidadari no. Isiq inges. Uye jadi sebinian saq laki. Nggih. Mun ie pengitaq ingkang sekarat kan telang terus. Apalagi sekeq bedoe maraq tiang. Tiang jatah karing telu jamaah. Laguq ndeq tebani tadah ni. Meleq ni bari ari ustaz ni kayun maq mapah maq tiang laguq ndeq tebeni. Iya, ila-ila no. Kembe. Are ndeq temam bedoe ilmu sempetuh meno. Bebadong sempetuh. Mun masih besiaq-siaq bekiteng keramat gaq kan ila-ila. Ndeq puruq gaweq kamu no. Sabar bae julu. Niki ari ustaz sabar. Mun ndeq daot pemadu binian pelinggih jaq ndeq gaweq. Dong selapuq kotong kata. Mangekan temeang kotong, mun ndeq kotong ngantes, mun ndeq ngantes meak. Ah, kaq menintem meang gesina ikanak. Ah, bara iten bapak ikanak. Ada yang ketahuan ya tiangan kesesakit lalu. Temen utang aja dendek wah. Sampunan wah. Ah, seke wah kelulu. Lemaq sekali-kali nu salu di surga. Sabar julu, sabar. Nggih. Kelulu bes binian desa seke julu. Nggih. Lemaq sekali-kali tu tuan hebat. Terus berembe sa ibu, ibu-ibu pelinggih lemaq maq niki kepesun, nggih. Rajin sembahyang, rajin puasa. Cahayan pelungguh lemaq 10 kali lipat kesolah desi bidadari searan. Nggih. Bidadari saq toliq surga, ingesan pelinggih lemaq jarin. Mana mentiaruan dong. Mangkin jaq mbe naraq bulat, mbe naraq cacuq. Inaq-inaq tiang niki, araq ruan ndeq budi pageran. Lemaq jep, oh, jadi deret ting-ting. Nggih. Oh, nggih angka. Mukayun ibu-ibu, lemaq tama surga, hunna abkaran uruban atraban li ashabil yamin. Selapuq dengan nina dalam surga pinaq Allah Taala jari dedara ting-ting pencinta suami sebaya umurnya. Nggih. Enggak cedok cinta nderek lemaq, sekeq cinta sejati buat suami. Uruban. Sang suami hanya mencintai para istrinya, para istri hanya mencintai suami. Nggih. Masya Allah. Maraq Siti Hawa laeq kinges jari lemaq. Timaq pese irung demangki lemaq mancung jari. Nggih, saq penyiq-penyiq melong-melonjah. Alis nyeririt bagaikan semut beriringan. Bulun mata sentik, bulun otak pola kei. Pola kei bahasan tiang nggih, ikal maya ni. Bulun mata sentik, bulun irung kanara. Kanara tingenge soa. Naraq bulun irung, bulun kelalik mones. Ojok bawaq molon. Oh, mukingas tutuq balung, ibu-ibu lemaq jari enda. Nggih. Selakian endah menuk gagah mana Nabi Yusuf, menuk timaq bulat-bulat nane keluluq bae, pokok mesaq dengepe. Lemaq bareng tama surga, ternyata selakian pelungguh, wuh, maraq gagah Nabi Yusuf, maraq peragaan Nabi Adam. 60 asta, 27 meter. Wah, menu. Gagah maraq Nabi Adam. Pelinggih dibeleq nonin, nini bae mudi kocek deja. Dalam surga lemaq maraq peragaan Nabi Siti Hawa, selakian maraq peragaan Nabi Adam. Menu. Masya Allah. La khaufun alaihim wala hum yahzanun. Dengan tama surga, lemaq ndeq naraq ente ni, ndaraq ente kutang. Takut mati, engkah te mati tun ibu-ibu. Makin kan iya tekutang, tukang pidato bae, timaq becerita surga pengitan demen sekarat. Mun ndeq sekarat, ndeq nini pengitan surga. Kan poro-poro ndang silaq mun kayun tama surga pelungguh bejulan, mun inoq tiang. Laguq kena rumah dia kena. Sai kayun aruan, adeq sermenang surga silaq, ndeq keberatan tiang murian. Kan meno. Piran ndeq kena surga, dia mesti sekarat seno. Silaq bejulu sekarat, tiang murian uning ke tiang terus. Kan takut doang meni memang pengitan ya. Mula-mula mun pengitan ya. Ya pun Nabi basa, "Man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ahu." Sai-sai demen bedait kance Allah Taala, Allah Taala suka reda santer senang bedait kance panjang saq demen bedait kance dia. Laguq piran pun senang bedait kance Allah Taala, lamun teperitoq ngikan sekarat, radiatan mardiatan, ite demen tutuq balung Allah Taala reda. Surga pengitan. Mun dah pengitan surga jaq baru entelang dunia jari apaq terus tun. Nggih. Mun kesolah dalam surga. Masya Allah. Li surga lemaq engkah naraq tekutang. Engkah tetakut mate, kanak engkah naraq dengan yaq mate. An tahyau wa la tamutu abada. Yaq irup-irup kanyan engkah naraq dengan mate selaeq-laeq. Jadi engkah tetakut mate, ndaraq takutan. Takut miskin, engkah naraq dengan miskin. Selapuq dengan sugih doang. Tanaq surgan asyra amsal dunia, 10 kali dunia. Meno, ibu-ibu. Naraq dengan jeleng tu. Leq dunia tu dengan sugih, dunia tu dengan jeleng. Saq sugih takut jeleng. Saq jeleng mele sugih. Dunia tu naraq. Nggih, di surga selapuq dengan sugih. Engkah naraq takut jeleng tu. La khaufun alaihim. Sakit, engkah naraq dengan sakit, ndeq takut sakit angkaq. Geriq tumpah, musibah nenten araq di dalem surga. Dengan belaga montor engkah naraq. Ya, dengan ketelep di segare engkah naraq segare. Dengan eleh leq kokoq engkah naraq. Gunung meletus, lindur, ndeq naraq. Tu selaq engkah naraq mentakut. Perampok engkah naraq. Nggih, itulah surga. La khaufun alaihim. Ibu-ibu, mungkin araq saq takut tepemadu, takut teseang endah. Leq dunia tu takut saq menu-menu. Leq surga ndeq naraq dengan peseang. Ndeq naraq dengan peseang. Nggih. Saq ndeq bedoe sebiniqan, saq ndeq bedoe selakiqan, ibu-ibu. Ariq-ariq saq bajang-bajang. Lamun benasib jangke mate nah merariq jadi dermos, dedare mosot. Umpama munah tame surga, wah tesiapang jadi selakian maraq gagah Nabi Yusuf tu. Ndeq maraq Bapak Yusuf, maraq Nabi Yusuf. Nabi Yusuf lelaki tergagah di atas dunia. Sai teparan inges lebon dunia, mun bedait kance Nabi Yusuf, petanding kegagahan. Nggih. Maraq ibarat bulan purnama tanggal 15 pun tedereq siq bintang. Kan serep bintang seno, mungkin dia bedereq kance bulan purnama. Meno gagah Nabi Yusuf. Nah, meno gagah-gagah selakian lemaq. Nggih, ibu-ibu, timaq bulat-bulat mangkin meno gagah lemaq. Nggih. Tiang enan kance ustaz. Ya, meno. Pelinggih gagah inges tejari nendah. Saq laki gagah, saq bini inges jarin. Masya Allah. Napi endah? Ndeq taraq takut saling berkhianati. Lagi-lagi di situ cinta sejati ada dalam surga. Selakian denggaq siq tunah, ya, to ati angen, tejariang hanya para istri. Laguq meno begaq jari madu nedang ibu. Nggih. 4.000, 5.000. Mulai ndeq susah deh menang ngaturang maq niki. Pirang bae kemuq giliran menurut kelueq jari madung. Dunia dang ndeq ketao. Si ndeq ketao tepemadu leq dunia, dene kena manusia. Lolon puntiq dongeng kapong, doang semamang. Mungkin ndeq bitang batik sekep. Tebo tabe lolon bundin nun. Iya, uni. Dendeq kena manusia yang kanca dengan nina lain yang kanca. Kanca madung. Niniq lolon puntiq kapong, ngetum ya dong kapong, cemburu kali puntiq lolon puntiq tiang. Sedaq ku gitu terus. Unin batu jamaah bini. Nggih, perlu tiang jelasang masalah. Lamun ndeq meno salah pengertian bareng. Takut tame surga. Wih, sekarah meno kulit madung. Burung kita tame surga, polo-polo, dua bae ndeq ketao. Nah, perlu dijelaskan, lamun leq dunia pok ndeq tao tepemadu, ibu, karena tegilir. Itu masalahnya. Karena tegilir. Araq mauq malam Senin, araq mauq malam Selasa, araq mauq malam Rebo, araq mauq malam Kemis. Saq mauq giliran malam Selasa, ndeq mauq takjil malam Selasa niki, napi gaweq momot. Apa begaweq hayalang batur, apa begaweq tu manusia senun, banteng kenyang ngangen, meriq doang terus dateng. Itu ada. Nggih. Oh, nggih, alhamdulillah mun tao. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Ah, biasa dengan biasa. Biasa. Nggih, mun tao solah lalo. Nggih. Menuju lu gambaran dunia julu niki. Ia pun ndeq tao, ia dasar, ia dasar. Sejak tegilir, papang giliran bet medun kan ndeq pengitan selakian. Ia masalah nan. Ndeq bedait jelas papang giliran batur. Nah, sangkaq mun araq jamaah laki pemadu sebinian, ibu-ibu, lamun araq, mun noaq-noaq mele pemadu. Nggih, mun dua harus bale dua, dene bale sekeq. Bale dua. Ranjang dua, Kompor gas dua, selapuq dua, mobil dua. Pada sekeq nempe doang. Ye enten. Ndeq kanggo sekeq bale tu emperok ke sebiniqan. Ni kamar sekeq, nu kamar araq kamar lauq, araq kamar daye. Makruh hukum. Ndeq kanggo. Makruh. Ndeq jaq haram laguq makruh. Kembeq menjaga perasaan. Bareh begang bejoraq. Tekep paran ke beracara madun. Iya, dang gawe manusia dia. Mulai ndeq kurang ate angen batur leq sebelah. Lamun sekeq ruangan taoq, sekeq kamar, dong perembun seninan dua telu, nggih, nie leq tengah. Mun berembe nente, demen nandang kanan kan temuriq ke soleq kiri jari. Demen nandang kiri kan temuriq ke soleq kanan, kan perasaan. Apalagi beracara, araq jadi pemain, araq jadi penonton. Nah, anu tu bahaya, haram hukum ndeq kanggo. Berembe-berembe kecepet, metuhang ndeq kanggo. Nah, kita kembali, ini perlu kita jelaskan, nggih. Lamun leq surga lemaq, nggih, ibu-ibu, 4000 madun, ya 5000 madun, 10.000 madun, ndeq duah pisah kance selakian diraq. Berembe dan wallahu alam, Allah Ta'ala, innallaha ala kulli syai'in qadir. Ndeq duah pisah. Ni sekeq telaiq, berirap selapuq telaiq, ndeq bepisah model. Berembe nande jariang mungkin 10.000 jaq jari madun, 10.000 dan pinaq awak selakian dijaga, kamu nu jaga dempelai. Pokok lemaq, pokok ndaraq kecewa. Sehingga sekeq telaiq, selapuq berirap telaiq. Sekeq dong pengantenan, selapuq berirap pengantenan meno. Ya. Manten dila, manten dila. Mate dila nyerang selenger tu mesin tu ampenat nyembar selapuqan. Sekeq tu ndeq kenop selapuq nyacap terus. Nggih. Bun temakal. Contoh saq murah tepahami. Contoh. Mangkin dunia elektronik, TV perembun 5000. Penonton 5000. Pada sekeq TV merek Sony umpama atau Sharp Sony. Pada dah merek in pada 21 in. Terus setel channel yang sama TV One. Memang beda. Laguq iya doang itu setel TV One, channel City One. Terus pidato Pak Jokowi mesaq-mesaq do Jakarta, pidato kenegaraan. Demen setel TV 5000, pira jari Jokowi? 5000 Jokowi jari. Penonton 5000. Pada kepuas tiap penonton, ya kan acara pada doang. Saq jari pidato kan sekeq. Jokowi leq Jakarta. Pengitan leq Jakarta, 5000 TV tesetel, 5000 Jokowi taq jari. Iya kan? Pada kepuas penonton? Oh, jelas. Ini, Pak, ini pada doang. Nu pada Jokowi pengitan, ni pada Jokowi pengitan, sendeq dah saling talon ate. Mu pada kepuas mu ya endah. Padahal Pak Jokowi sekeq pidato lu ya doang pengitan, meno. Kira-kira mun temakaq? Nggih. Mbe demenan beli TV dua siq sekeq? Ajak dah. Parang tindak maduk ke nanti aja. Contoh, TV leq ruang tamu, ruang temue araq, ruang tidur araq, taoq desaq ngeme meriap araq, bahkan leq WC araq, TV kanyan-kanyan. Kan lebih puas dah. Ane 3 menit dait jok WC, ndeq khawatir ketinggalan berita kan meno. Karena sudah terima ya mesti. Mu pada main kerja leq ruang tamu. Seren lueq TV, seren demen. Meno lemaq ibu seren lueq madun, seren atas nikmat. Meno. Kecewa demen sekeciq madun daraq. Manten dile pire watt niki ari, Ustaz? 65. 65. Mbe beleqannya lan pedasannya lan 65 watt kance 100 watt. 100 sering nyembarnya lan. Meno dah pelinggih lemaq. Seren lueq madun, seren atas nikmat. Meno. Kecewa lamun kecil-kecil. Manten daun kanduk, seren lueq ragi rengon, seren anyir meno. Paham mangkin? Ndak usah khawatir ke tiang, ane kedem orang hadis tiang, lueq jadi madun kan. Jadi harus kita luruskan, harus kita sampaikan. Jelaskan masalah. Jadi ndak araq kecewa lemaq. Sekeq tebabar selapuq berirap. Demen berirap ndeq niniq telang irap. Iya pun di sini telontan edet nirap terus ndeq lalo-lalo. Meno enak kene sekali jamaah. Abadi kenikmatan selaeq-laeq. Ie tetap dengan ampunan Deside Allah Taala dengan Idul Fitri. Ye tu aji Idul Fitri no. Ya, dengan kanggo tame surga saq beridul fitri. Artin dengan saq teampunang dosa salaq. Ndeq kanggo tame surga lamun masih dosa salaq. Harus tunduk leq neraka jelo no. Untuk mendapatkan Idul Fitri, maka Allah Taala buatkan perintah aturan di bawah dunia, lamun tegawe mendatangkan pahala, lamun saq solah, saq napi aran? Saq teperintah, lamun tegawe mendatangkan pahala, lamun ndeq tegawe mendatangkan dosa. Nah, berembe dengan tehapus dosa niki, terus kembali aja gawe ibadah niki. Gawe perintah, innal hasanat yuzhibnas sayiat. Begawe saq solah, penghapus dosa salaq. Nggih. Pedas mangkin Idul Fitri jarin. Nggih, taoq ne pedas lemaq demen mulai sekaratul maut. Ie awal tame leq alam jaza, jam. Alam manusie tame leq alam balasan, alam akhirat mulai leq sekaratul maut. Berembe gambaran dengan bahagia, selamet, seneng, demen sekarat teperitoq surga dengan ampunan Deside Allah Taala. Nah, di situlah malaikat ia datang menghibur kita, "La takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Kabar gembira leq pelinggihde, ni ruan surga, taoq saq toloq, saq ndeq pengitan leq bawon dunia, pedas nike sekarat, peritoq surga. Makanya wah sugul, ndeq tentu, ndeq tawik, ndeq terembot, ndeq terorot. Mun dengan kepir jaq teculang nyawan jamaah nggih. Malaikat maut nu gemes. Iman malaikat maut bih tamaq jok awak manusie kafir. Nah, tepituq nerake terus. Innal kafirin iza tadara jaun nasir. Mun dengan kafir hingga sekarat tepituq nerake karena dosa salaq bekeleket, dosa kafir saq benge kekel leq nerake. Ye tepituq. Takut sugun, payun terembot nyawan. Ben terembot dan bintak sentuq entuq awik. A'zamu min sab'ina alfi darbatin fi saif, lebih dahsyat sakitan siq dengan tegorok siq pedang 70.000 kali gorokan pedang, masih sakitan terembot tentu awik nyawa dengan kafir. Ilah, ilah. Ilah, ilah doang. Nah, adeq saq asik, adeq saq demen, nyawan sugul leman dalem ragan pelungguh, leman awak, adeq saq maraq base Nabi, "Yakhruju kama talaqatil ba'iru min iqali," adeq nyawa sugul maraq kemuraq kemanukan saq sugul uleq kesuwun, manten petuq saq sugul uleq kesuwun, manten kecian saq sugul uleq kesuwun, maraq kebango saq sugul uleq kesuwun. Araq beban, araq kelalahan, kemanukan, kerit, kedit, sugul uleq kesuwun, ndeq araq, neng kesuwun, karena surga teperitoq. Tepesilaq nyawan tesugun dengan ampunan Allah Taala, dengan iman takwa kita. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan. Wahai jiwa yang tenang, becat, tinggalang awak, tinggalang dunia, menghadap Allah Taala, side seneng, Allah Taala reda, teperitoq surga, tao ndeq seneng terus. Telalo dunia. Nggih. Bangket 100 hektar, lombok mesaq ngepe. Got bae ndeq gemes ni solahan meno. Sedang surga no 10 kali dunia kegaluh. Mun tanaq kerepuk surga, atyabu minal miski. Sengeh siq minyak sengeh meno sengeh tanaq surga. Ye pengitan hingga sekarat, tao ndeq culuk terus demen. Adeq meno kelampan tenggih, amin. Dengan Idul Fitri. Ngiring angkaq bilang jelo tadang diriq tetep teampunang siq Allah Taala, baca istighfar. Selesai sembahyang, baca istighfar, baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aran jaq sembahyang dah separuh, Allah Akbar, men telagu embeh telinangan. Fatihah baca, telagu serbuk sande manjari. Fatihah baca, telagu karing, kolak sande manjari. Wah, kan. Nah, ye pok demen kah sembahyang, baca istighfar. Astagfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Paling solah muni tiaq, dengan mengingat Allah Taala, ate jari tenang. Paling solah siq tebezikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, Idul Fitri anu. Mun dibaca istighfar, mun dibaca la ilaha illallah, mones dosa. Setan paling meriq mun dibaca istighfar. Setan paling meriq mun dibaca la ilaha illallah. Enggak dia main sembahyang, dia bae lupa. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Meno. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeq nyerang kerap sujadah, ndeq min salam. Bejumat, wah. Nggih. Nah, tedap mauq ampunan Deside Allah Taala. Untuk melengkapi ampunan Deside Allah Taala, Idul Fitri, adeq solah endah hubungan kance panjak Allah Taala dengan bersilaturahmi. Pulih ampunanne dengan iman takwa kita. Adeq temuq temapang isiq batur dengan silaturahmi saq solah leq baun dunia. Solah hubungan kance inaq amaq, solah hubungan kance jari kakaq, solah hubungan kance keluarga, inaq amaq, sai saq peseneng inaq amaq, tao-tao. Nggih. Inaq tiriq tendoq sai ni, Ibu-ibu? Inaq tiriq. Saq pesenengan ite amaq. Mun amaq tiriq sai ni? Saq pesenengan ite inaq. Ndeq musuhan inaq tiriq. Inaq tiriq nun erah ndeq musuhan anak tiriq. Sai anak tiriq neno? Anak saq kapong neno. Amaq dengan jaq kapong ke. Anak dengan jaq beli racun. Gile-gile doang ya, Maq. Nggih. Dengan jaq en tao, inaq tiriq jaq ndeqne tao. Dengan jaq en tao, anak tiriq jaq ndeqne tao. Salaq. Ye, Allah keno. Dot paling julun tao besahabat lingkaran keluarga. Amaq tiriq tenu pesen, ye saq peseneng inaq. Inaq tiriq tenu ye peseneng amaq tenu. Nggih, kembile musuhan. Inaq anak tiriq tenu endah ye. Anak siq senina, dadu anak siq semaman, temen. Kembile mele racun. Singet-inget kok kite apa kita menus kanak setia. Inget-inget bauan saq laeq nu tia nu. Iyo ni kena. Anak mele racun, anak tiriq. Jari amaq tiriq endah tu jaq bagus rayuan. Iraq dengan balu bajang tiang merariq. Oh, kamu deng kanak kakaq ni. Lalu ye jari parang-parang. Ah, kanjaq bareng-bareng ngone non tie. Siakan bareng-bareng kelulu ibu ni mama setia. Dia memang jaq kesiap pekedaran kanak dengan. Deng kanggo amaq tiriq di kulun. Ngene. Jadilah amaq tiriq saq pacu-pacu. Jadilah amaq inaq tiriq saq bermanfaat ojok anak tiriq. Jadilah anak tiriq saq bermanfaat ojok inaq tiriq. Ndeq merariq amaq antum. Ndeq kewaq amaq. Padahal inaq wah mate, amaq masih bajang. Balaq engke merariq amaq, ie kanak ndeq wah ngaji aran. Nggih. Mun beseang inaq, beseang amaq, baik beseang irup, beseang mate, pun mele merariq malik amaq te, mele merariq mengke inaq, dukung ie kedemenan dengan kesenengan amaq. Engke bini te jari ngandek-andek, itulah ndeq kewaq amaq. Dia merariq amaq setian ketonin. Toaq une mentie. Padahal apa jaq mele na periapang ke kudang, periapang. Periapang lah sing laguq anak tu sadin tao penuhi kebutuhan amaq dengan anu. Dia harus tepaham. Dia kemudian tengaji, tao-tao leq keluarga. Itu sumber pahala penghapus dosa. Nggih, solah-solah hubungan dengan keluarga. Papah sanding maap, molah temaapang. Mun semelah laloq berhak ndeq temaapang siq batur. Bangket batur bait, niniq bait temaapang. Nggih. Ndeq mesaq mate tuan guru ngeros jubah. Terus nyorban. Jamaah, terakhir untuk pedare. Suah te saq bareng-bareng doe, adeq tempunan siq Neneq. Saq kedue, saq naraq dose salaq leq pelinggih. Tunas de maapang, leq sebab lamun ndeq maapang siq pelinggih, asal bedose jok pelinggih, Allah Taala ndeq maapang. De bareng-bareng adeq ampun maap nggih, de maapang nggih. Nggih, muni dengan lueq. Dengan lueq, terus ndaraq masalah. Terus dengan bait bangket ndeq gemes, adeq nyengkeli bedu mate dalem kubur. Muni noq batur, berhak ndeq maapang semelah lalo no. Berhak batur ndeq maapang lamun beleq laloq dose. Mun Rasulullah selapuq kemaapang dalem kota Mekah, Fathu Mekah, kecuali si A, si B, si C, sebut Rasulullah ndeq maapang semelah laloq neno. Lamun tele, coba siraq pelinggih doang. Uji di pelinggih dah. Bale pegedengan pinaq seharga 300 juta. Apun tesedut siq dengan. Kire-kire dengan sesedutan neno bau ndeq maapang. Ayang, Kak. Semelah laloq nu berhak ndeq maapang endah. Lemaq tu padang mahsyar tu berekengan. Nggih. Nyerang dia, nyerang nyaur doang anu. Mun pacu sembahyang, nyerang dekorot pada sembahyang. Pacu puasa pahala sembahyang isine nyaur anu. Meno, ie pun paran araq golongan bangkrut eraq no. Saq dateng dengan pacu leq bun dunie, rajin sembahyang, rajin puasa, rajin. Laguq semelan. Seher batur. Nggih. Bait duit karaq batur. Fitnah batur. Lemaq kan dengan zalimin, mun temapaq, berekengan lemaq. Pecah pala sembahyang aku lain. Nyaur nane, laeq sin bait bangket, sin seher kelai, sin inang ke balu, anak ke yatim, bait bekaraq kene. Cepat sudah nyaur. Demen bis pahala si nyaur pala sembahyang, bis si nyaur pala beterekat, bis nyaur si pacu lalu beterekat. La ilaha illallah, sembahyang ndeq nendah. Ila ila doang. Mun ndeq kewaq inaq, ndeq kewaq amaq, aneh kita kodong pala terekat, bukan kali durhaka joget amaq. Rembe-rembe pacun sembahyang, apa cobaan? Oh, puasa bilang jelo. Pokok durhaka joget amaq, kodong pala puasa. Nggih. Iya pun perlu solah hubungan berkeluarga, solah hubungan bertetangga, meno. Ada saq lengkap Idul Fitri. Maraq kanak kodeq, araq dosa jok papung kanak baru sugun, baru sugun. Ini nak bait sugun-sugun. Kok, kok, kok. Ndeq mana kalang papung ini, berdosa leq papung. Nggih, adeq meno gamaq enten, nggih. Allah Taala ampunang, batur lueq maafang. Maraq kanak kodeq, kanak kenu ndeqman bedosa jok Allah Taala, ndeqman bedosa jok manusia. Adeq meno enten irup, de mate be terus surga tipaq dah. Meno. Nggih, itulah Idul Fitri. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zohor.